La hiya ashaddu 'ala syaitani minal hadidi, yakni as-sabbabah. Menggerak-gerakkan jari telunjuk lebih keras dirasakan oleh syaitan dari pukulan besi. Kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fi tashahhudaini jami'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan perbuatan ini, yakni menggerak-gerakkan jari telunjuk dalam dua tasyahud, yakni tasyahud awal dan akhir. Ra'a rajulan yad'u bi isba'aihi faqala ahid ahid wa asyara bisabbabah. Nabi pernah melihat seorang laki-laki berdoa sambil mengacukan dua jarinya. Lalu sabdanya kepada orang ini, satu sahaja, seraya mengacukan jari telunjuknya. Dari hadis-hadis yang saya baca tadi, menunjukkan Rasulullah SAW memerintahkan supaya kita menggerak-gerakkan jari, yakni menggerak-gerakkan jari telunjuk semasa kita membaca tahiyat. Sehingga dijelaskan orang yang menggerak-gerakkan jarinya sangat ditakuti oleh syaitan daripada pukulan besi. Sehingga ini diperkuat dengan hadis yang mana pernah seorang sahabat menggerakkan kedua-dua jarinya. Maka kata Rasulullah SAW, satu sahaja. Yakni gerakkan satu jari di antara dua jari ini, yakni jari telunjuk yang kanan, digerak-gerakkan sehinggalah sampai memberi salam. Begitu juga tuan-tuan, saya katakan tadi, setelah kita membaca innaka hamidum majid, maka kita digalakkan membaca doa-doa yang panjang. Pada hadis diriwayatkan oleh Ahmad, Nasa'i dan Tabrani dengan sanad yang sahih, ia berbunyi, iaitu hadis yang bermaksud, apabila kamu duduk pada setiap dua rakaat, ucapkanlah tahiyat. Kemudian hendaklah seorang kamu memilih doa yang disukainya, dan hendaklah ia mengajukan permohonannya kepada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mulia. Menurut Nasruddin Al-Albani rahimahullah, hadis ini menunjukkan dibolehkan membaca doa di setiap penghujung tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Hanya lebih digalakkan membaca doa dengan panjang sambil menggerak-gerakkan jari adalah di tahiyat yang terakhir. Pendapat yang mengatakan bolehnya membaca doa di penghujung tahiyat awal dan tahiyat akhir, ini dijelaskan oleh Ibn Hazm di dalam penjelasannya sebagaimana terdapat dalam kitab Sifat Solat Nabi yang dijelaskan oleh Nasruddin Al-Albani rahimahullah. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, kita sewajarnya memahami cara melakukan dan mengucapkan salam. Melakukan dan mengucapkan salam adalah wajib, kerana Rasulullah SAW bersabda, tahliluha taslim, dan dihalalkan setelah memberi salam. Adapun menurut hadis Rasulullah SAW tentang cara dan ucapan salam, ialah hadis yang berikut, kana yusallimu an yaminihi, assalamu alaikum warahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi al-ayman, wa an yasarihi, assalamu alaikum warahmatullah, hatta yura bayadi khaddihi al-aysar. Bermaksud, baginda mengucapkan salam dengan berpaling ke arah kanan seraya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullah, sehingga terlihat pipi kanannya yang putih. Kemudian berpaling ke arah kiri seraya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullah, sehingga kelihatan pipi kirinya yang putih. Ada kalanya baginda menambah salam semasa berpaling ke kanan dengan wabarakatuhu, yakni mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu semasa menghadap ke sebelah kanan, dan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi semasa melihat ke kiri. Hanya perlu diberi perhatian di sini, Rasulullah SAW memberi salam ke kanan setelah benar-benar menghadap ke kanan. Ya, ini pastikan tuan-tuan sudah menghadap ke kanan, melihat ke arah kanan, sehingga pipi tuan-tuan kelihatan sebagaimana hadis mengatakan pipi Rasulullah SAW yang putih kelihatan. Sama ada daripada belakang kelihatan pipi yang sebelah kanan, ataupun daripada depan kelihatan pipi yang kiri. Ini menunjukkan Rasulullah SAW benar-benar setelah melihat ke kanan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian sudah benar-benar melihat ke kiri, sehingga kelihatan pipi kirinya daripada belakang yang putih dan pipi kanannya daripada depan yang putih. Kemudian barulah mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Adapun cara memberi salam ke depan, sebagaimana dilakukan oleh sebahagian orang-orang yang belum memahami hadis yang sahih ini, mereka memberi salam ke depan Assalamualaikum, kemudian dipusingkan kepala warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini adalah cara yang tidak terdapat hadis-hadis yang menyuruhnya, ataupun tidak ada hadis yang sahih yang mengajarkan seperti itu. Jadi yang lebih tepat adalah mengucapkan salam setelah benar-benar kita melihat sebelah kanan dan setelah benar-benar kita melihat sebelah kiri. Dan ada cara lain lagi yang diajarkan oleh Rasulullah SAW semasa baginda memberi salam. Di antaranya ialah hadis, kana idza qala an yaminihi assalamualaikum warahmatullahi iqtasara ahyanan an qawlihi an yasarihi assalamualaikum. Ketika berpaling ke kanan, baginda terkadang mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi, dan ketika berpaling ke kiri hanya mengucapkan Assalamualaikum. Hadis ini menjelaskan apabila Rasulullah SAW benar-benar sudah memandang ke kanan, baginda membaca ataupun mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian setelah benar-benar berpaling ke kiri, hanya mengucapkan Assalamualaikum. Adapun cara yang seterusnya, yakni cara yang ketiga, yang diajarkan oleh Rasulullah SAW ketika memberi salam, ialah sebagaimana yang terdapat di dalam hadisnya, ahyanan kana yusallimu taslimatan wahidah, Assalamualaikum, tilqa'a wajhi yamilu ila syakil aymani syai'an aw qalila. Terkadang baginda mengucapkan salam sekali sahaja dengan ucapan Assalamualaikum, dengan sedikit memalingkan wajahnya ke kanan. Maksudnya, kadang-kala Rasulullah SAW mengucapkan Assalamualaikum hanya memaling sedikit sahaja ke kanan, dan tidak disambung dengan Assalamualaikum memaling ke kiri. Oleh kerana hadis ini hadis sahih, maka sesiapa yang melakukan seperti ini, ia tetap mengikut sunnah. Tetapi yang lebih afdal, menepati sunnah yang tiada pertikaian di dalamnya, ialah dengan cara menghadap ke kanan. Setelah benar-benar menghadap ke kanan, mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah selesai memberi salam sebelah kanan, langsung menghadap sebelah kiri tanpa berhenti menghadap ke kanan terlebih dahulu, dan setelah benar-benar menghadap ke kiri, maka ucapkanlah Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi itulah salam yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, cara pembacaannya dan cara melakukannya. Supaya tuan-tuan mengikuti cara solat Rasulullah SAW, maka perhatikanlah hadis-hadis yang telah saya bacakan tadi, iaitu dari mula takbiratul ihram sampailah memberi salam. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti kuliah ini dapat memahami sepaham-pahamnya, kemudian dapat melakukan solat sebagaimana yang dituntut oleh Rasulullah SAW, sallu kama ra'aitumuni usalli, iaitu solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Allah berfirman, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya ia, yakni solat, adalah amat besar, akan dirasakan hanya oleh orang yang khusyuk dalam solat. Supaya kita dapat menjadi orang yang besar apabila solat, sebagaimana dijelaskan oleh ayat ini, maka pastikanlah solat kita menepati solat Rasulullah SAW. Maka itulah tuntutan daripada Nabi, dan terutama yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam firman-Nya. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan solatlah dengan solat yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW, iaitu sallu kama ra'aitumuni. Saya akhiri kuliah saya ini, aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.